Cek, duo, tigo. Lah, mulai no! Sanak, basuo baliak jo Yuang Tabuzer, Yuang Tagiah Buruak Sarengeh di Pot Bungo. Ari ko sanak, ko kumayan nan Yuang baka tu sanak. Baa kok harus baka kumayan, Yuang? Karano ari ko Yuang maundang tamu yang sangat spesial bana. Kursi kosong, tapi sabanta lai urangnyo tibo, Yuang undang dulu di sanak. Nan tamu podcast, duduaklah kamari. Jadi dunsanak, Taman Budaya Sumatera Barat, Yuang kini berada di lokasi salah suduik yang paliang kalam kini. Di Taman Budaya tu banyak urang ngecekan banyak makhluk astral. Salah satu yang terkenal tu adalah Ingrid. Kalau urang nan acok main ka Taman Budaya, dunsanak, nyo pasti kenal jo Ingrid. Baa kaba Ingrid? Lai sehat-sehat sajo? Ha, Yuang tanyo ka nyo sanak yo. Wah, lai nyo sehat kecek sanak. Ingrid, ado pertanyaan ka Ingrid ciek. Sabana Ingrid tu asli ma, urang ma, tu lah bara lamo di ado di Taman Budaya ko? Oh. Ho. Mungkin sanak ndak mancaliak, tapi Ingrid ado dakek Yuang. Jadi Ingrid ko bacarito mangecek nu sanak, nyo lah lamo di siko. Urang Bulando kecek. Maso Bulando berarti nyo lah ado di siko dunsanak. Baa kok ndak pindah Ingrid? Baa kok masih juo di Taman Budaya? Hah, baa tu? Santiang Ingrid ya. Ingrid barusan mangecek ka ambo kalau inyo sanang di siko. Nyo maleh pindah karano tampek ko nyaman. Kecek urang Ingrid, kalau nan makhluk astral ko, nan sarupo Ingrid kini ko, itu sanang jo hal-hal buruak. Batua dak? Oh, indak lo doh. Kini ambo tanyo ka Ingrid. Taman Budaya ko tampek seniman, para budayawan kumpua. Baa pandang Ingrid terhadap seniman jo budayawan Sumatera Barat? Oh. Oh, banyak juo yang ndak suko Ingrid. Ha. Tunggu dulu, tahan dulu, ambo jalehan ka dunsanak. Jadi dunsanak, Ingrid carito, banyak siliah baganti seniman di Taman Budaya, banyak parangainyo. Ado nan sok hebat, ado nan sok mantap, ado nan sakali sabaik bakarya tu mangaku seniman. Tu Ingrid. Yang ndak Ingrid suko dari seniman tu sarupo a sabananyo? Cubo jalehan saketek. Oh. Oh, bitu. Jadi, kecek Ingrid ko, nyo ndak suko samo seniman-seniman nan mungkin sok-sokan, nan puak-puak, nan maraso labiah santiang daripado urang lain. Tapi, Ingrid mancaliak kini parubahannyo dari zaman dulu ka zaman kini, mang baa perilaku seniman nampak di Ingrid? Ado parubahannyo. Oh. Jadi, sanak, Ingrid manjalehan ka ambo barusan. Perubahan itu banyak terjadi. Mulai dari kualitas, kekompakan, tamasuak kalau kini keceknyo lah banyak nan ka lamak dek inyo surang-surang sae. Tapi ndak juo lah, ambo kan acok main. Banyak juo ambo bakawan urang elok-elok. Manih muluik nan banyak, cek Ingrid sanak. Ke lawak, mak. Nah, tapi sabalum ambo lanjut tanyo, ambo dapek carito, Ingrid tu acok juo mancaliakan muko, mancaliakan tubuah ka urang-urang di Taman Budaya. Ado sabagian urang nan acok manampak. Ambo pun pernah mancaliak Ingrid duo kali, deh, tagak bulu kuduak ambo. Kalau iko kan ambo imbau bana Ingrid siko, Pak. A sabananyo tujuan mancaliakan tu? Jadi sanak, Inggrit ko, kalau nio mancaliaknyo, keceknyo satiok bulan purnama, ari dinai. Ah, tu pasti adonyo kalau nio mancaliak. Ah, sia urang nan acok Inggrit tamui? Ah, ndak, tunggu lu. Kabanyo Inggrit acok manampakan diri ka Mak Sanawi. Iyo tu. Pakai baju pink, sado pink, iyo tu Inggrit. Canggih mah warna pink, memang warna kesukaan Inggrit. Oh, indak. Kesukaannyo warnanyo putiah, sanak. Pernah pakai baju kebaya putiah, Inggrit? Pernah. Pernah, sanak. Ah, kini mereka. Baa sabananyo pola dari bapikia Inggrit mancaliak seniman-seniman berkarya tari-manaruih tu? Lai suko jo karya-karya seni? Oh, lai. Cuma, oh, itu. Jadi, dunsanak, Inggrit ko nyo sangat suka dengan karya-karya seniman Taman Budaya ko, Sumatera Barat ko, sangat sukonyo keceknyo. Tapi nyo ndak suko tu dengan perilaku beberapa urang. Mereka babuek sakehendak ati mereka, kadang-kadang untuak kepentingan-kepentingan mereka tanpa mamikian sadonyo. Kan sarupo tu nak, Inggrit? Iyo. Ah, terkait dengan festival-festival, bah. Festival banyak diadoan mah. Sagan lo ambo. Ah, tu. Sagan ambo nyampaian sanak. Jadi, pi ndak ado, ko paralu ambo sampaikan. Ndak ado, Inggrit? Bueklah festival, tapi memang penting untuk masyarakat banyak. Dan itu lebih pado kemajuan berkesenian tu, itu keceknyo sanak. Jan sampai festival dibuek, acara dibuek dari inya untuk inya aja. Ah, itu balabo surang, balabo surang. Pitih-pitih rakyat nah pakai kan itu nak, Inggrit. Iyo, inyo-inyo sajo nak. Nah, iko mungkin jadi masalah sabana mungkin nak, Inggrit. Ah. Oh, itu. Oh, jadi Inggrit tu ndak suko dengan ketidakadilan sanak. Jadi keceknyo, kalau ado acara-acara tu, libatkan sado urang. Maksudnyo sado urang tu mungkin baganti-ganti nak, Inggrit, ndak itu ka itu sajo doh nak. Iyo. Kadang-kadang awak salah mangarti, baa kok dapek apo nak, Inggrit? Namonyo, dapek posisi, oh, kurator awak-awak ka awak sae. Ah, tu, padahal urang lain punyo mampu, ah, tu nan ka tampil awak-awak sae. Itu ka itu jo urangnyo nak. Ah, dapek program itu ka itu jo urang, kan itu nak, Inggrit. Oh, jadi Inggrit, nionyo tu dibuek acara ko, iyo, sasuai dengan kamampuan urang, kualitas urang, tapi ndak itu ka itu sajo doh, kan? Sah, ambo setuju tentang ini. Jadi, dunsanak, sabananyo memang kondisi seperti itu nan tajadi. Inggrit mancaliak tu, sadang antu se lai mancaliak, masa manusia dak mancaliak, sanak. Nah, indak, ambo ndak kecek Inggrit antu doh, bahaso aluihnyo makhluk astral. Ah, lah sanang ati tu. Tagak bulu kuduak ambo aja mah kalua lo gigi tu, Inggrit. Berang santaga dikecek antu, sanak. Jadi, ah, apo lai? Oh, itu. Indak, patang tu sabananyo, Inggrit. Ambo nio maambiak kapatang, tapi kini ado kesempatan. Ah, minta maaf ambo di. Ah, jadi Inggrit, pertanyaan ambo, ado bara urang nan bakeliaran di Taman Budaya ko, nan makhluk astral sabangso Inggrit ko? Ampek, limo. Dia tahu babantuak. Eh, jan imbau, jan imbau. Kiro-kiro a sajo. Urang gaek, mudo, tuo. Oi. Oh, urang tuo. Urang tuo surang laki-laki. Anak ketek. Itam gadang. Hah? Oh. Padusi juo. Ado limo sanak. Ah, nan ma nan suko kesenian? Oh, Inggrit ciek samo urang gaek tu nyo, nan suko kesenian. Jadi di sanak, di siko ko ado limo. Jadi, nan suko jo kesenian tu hanyo Inggrit, tu ado urang gaek surang. Nan mudo, nan ketek tadi ndak suko doh. Oh, malah acok tagaduahnyo, ceknyo. Itu anak sia, Inggrit? Ndak tahu doh. Santa dih, ambo ngecek sanak. Jadi sanak, taman budaya yang terkenal jo makhluk astral dia tu ado barapo siko. Sabananyo ambo mancari narasumber yang pas, tapi ternyata Ingrid bersedia ambo wawancara itu, mako malam ko dapek di ambo sanak. Nah, baliak awak baliak dalam memandang kesenian, perkembangan seni di Sumatera Barat ko. Manuruik Ingrid, lah jalan alun sasuai arahnyo? Ha. Oh, bitu. Jadi, Ingrid dunsanak mangecekan, sabananyo, iko jalan indak jalan itu tagantuang dari kebijakan-kebijakan yang ado dan mental dari seniman itu sendiri. Nio berbuat untuk kebaikan, jalan berbuat anti kritik. Oh, ado yang sarupo tu. Iyo, kadang-kadang seniman ko ado anti kritik. Dikritik malah baru rabuai sanak. Disangkonyo awak jajok, dak diikuik basatuan tu mangkritik. Itu yang maksudnyo, Ingrid. Jadi, Ingrid saran? Oh. Jadi, dunsanak, kadang-kadang harus awak pahami, katiko ado urang mangkritik awak, itu untuak kebaikan awak, bukan karano jajok atau inyo nak dibaok sato, gitu. Tapi itu mungkin mental-mental urang awak bae, Ingrid. Ma tau ambo, cek ambo urang Balando, ndak urang awak doh, cek sanak. Iyolah, mah. Nah, itulah kondisinyo. Nah, kini Ingrid barado di siko, maliek kondisi ko penuh dengan, anu, tu? Oh. Jadi, dunsanak, Ingrid mangecekan bahwa inyo berharap jan lamo-lamo bana kondisi ko baliak laruik. Artinyo, setiap awak di Taman Budaya ko, di Sumatera Barat ko, harus, terutama senimannyo, pelaku seninyo, penentu kebijekannyo, untuak saiyo sakato keceknyo. Indak maraso santiang surang, nan seniman ndak usah santiang surang, nan penentu kebijakan ndak lo maraso hebat surang, gitu. Baiyo-iyo, jan ambiak keputusan. Kalau keputusan ado, tapi dipaiyo-iyoan untuak masyarakat banyak awak, itu lebih rancak, kecek. Oh, ndak. Kalau yuang, Ingrid, yuang urangnyo selagi itu mangkritik untuk kebaikan, ndak baa doh, Ingrid. Jadi batanyo, ambo baa mandang, cek. Inyo lo batanyo, lai awak host ya. Tamo jalan sanak. Di ambo sih, selagi bukan berarti ambo tidak ingin jadi urang munafik. Baa urang jadi munafik tu. Lah dapek proyek misalnyo, tu baranti mangkritik urang, ndak bisa sarupo itu doh. Bagi ambo, kritik itu harus dijalankan kalau memang itu tujuannyo baik. Caro beda. Bato, tau lo nyo, tau lo nyo sanak. Ado seniman pacaruik kecek ah. Tu Johnny Andra mah, ndak yo tagiah dek Ingrid. Ah. Ambo mau tanyo, acara Malam Bagurau nan Mak Sanawi tu, lai suko Ingrid? Wih, tiok sabanta nonton. Panonton tu, Ingrid. Di ma duduak? Di muko. Oh, kadang-kadang dakek Mak San. Oh, baitu. Adih. Jadi, baliau ngeceknyo acok nonton Malam Bagurau. Kadang duduak di muko, kadang duduak sampiang Mak San. Ambo curiga ado buang apo-apo Ingrid jo Mak San ko mah. Abang ko acok ka Mak San je caliak ya. Dek mah suruah acok lai Mak San. Ado buang sana ndak? Ndak ya. Nah, inyo berharap acara tu lanjuik keceknyo. Kok dapek itu ditingkatkan taruih. Amin. Insyaallah kami lanjutkan, Ingrid. Nah, pertanyaan berikut ambo ka Ingrid. Kalau seandainyo Taman Budaya ko dipugar, ndak bantuak ko kini tu ah. Baa manuruik Ingrid rancaknyo? Ingrid tetap di siko atau pindah atau baa? Ndak bisa sarupo tu dek Ingrid, mintak tampek lai sanak. Mamuahnyo cari sasurang lai, tapi agak jarak, tagaduah urang berkesenian ko Ingrid. Pertanyaan ambo, seniman yang paliang Ingrid suko di antaro sadonyo acok? Binguang sanak. Banyak nan ambo suko kecek. Laki-laki padusi? Ndak mulai sabuik namo doh. Laki-laki cek. Lai ndak Mak San ko, San Naomi? Kan ambo tu nak. Ni kikik lah ka ambo, Ingrid. Takuik ambo, Ingrid. Ah, iyo. Jadi, nyo mintak tolong sampai pasan, sia sajo nan ka Taman Budaya, kok dapek jan sampai babuek nan kumuah-kumuah, keceknyo, di siko, kalau indak nio nyo gaduah. Artinyo, niaik masuak ka dalam tu elok salah tujuannyo, itu akan apo. Tapi kadang-kadang iko kan manghantui urang-urang, takuik urang. Oh, iyo, iyo. Jadi dunsanak, inyo ndak akan manggaduah urang, kalau inyo jan digaduah. Caro inyo jan digaduah tu apo? Jan bakarajo macam-macam di siko. Berbuat baik sajo di siko, inyo akan tanang-tanang. Kok sakali-sakali manampak diri, cek yo. Itu keberuntungan untuak urang manampak inyo, cek. Ayo, beruntuang tu lagi, dek. Lah. Nggak payah ambo mawawancarai urang nan sarupo ko sanak. Nah, dengan adonyo kini kan urang covid, Ingrid, nah. Urang akhirnyo bamain virtual sajo. Indak ado lai do pertunjukan-pertunjukan, payah bana, sabab jago jarak. Ba Ingrid mandang. Ambo anggap sajo Ingrid kini pengamat seni di Taman Budaya, sabab kan Ingrid tiok hari nampak urang berkegiatan ko, ah. Ah, ba. Oh, iyo, iyo. Ah. Oh, buliah sajo keceknyo. Baa lai, cek. Jan dipaksakan jo diri untuak pertunjukan-pertunjukan. Kalau ado fasilitas virtual, rancaklah virtual lai, cek. Ah, jan sampai ndak suko lo yang kesenian virtual tu, labiah rancak lai banyak urang manonton keceknyo kan. Ah, ko indak, cek. Ah, pakai kareh jo ati, beko kanai covid, ah, muncul lo beko lai klaster, cek. Mantap, Ingrid. Mikir berita, Ingrid, tadi ya. Tahu lo jo tentang covid sanak. Hah? Oh, bitu. Sabanta lai, saba lai. Sanak, nyo takaja, cek. Ka kama, Ingrid? Oh. Jadi nyo ka duduak-duduak dakek batang kayu. Batang kayu di ma? Duduak. Adih. Nyo ka muko, ado batang kayu di sinan. Ka pai lai? Alun lo lai. Nge, bato, Ingrid. Nah, kini kondisi yang tajadi di Taman Budaya, alah kondusif alun manuruik Ingrid? Tu pertanyaan ambo, ah. Mambana ambo, ah. Jawek tu deh. Sabananyo banyak manih di muko se nyo, cek. Basuo jo urang saliang galak, di balakang urang baburuak urang lain, tu nan tajadi, cek. Sanak tu, ambo ndak tahu tu sanak tayo atau indak, ah. Ah. Tu, ah. Ah, ado ambo tanyo, cek. Ambo patang ko ado ikuik sebuah, kalau istilah urang kini meeting Zoom, tahu Ingrid kan? Itu acara lokakarya, cek. Tapi lamo-lamo ambo binguang, itu ajang curhat, cek. Ajang curhat tu alah ko evaluasi, cek ambo lo. Nah, ambo acok berang di sinan tu. Baa manuruik Ingrid, buliah ndak ambo berang tu? Ah, kecek yo. Ambo asa lapeh tu lai, cek. Ah, tu carito, cek yo. Ayolah, kalau itu. Mak San. Oh, Mak San. Oh. Suruah pai lah, dia tadi. Alah galau caritonyo. Inyo lah ka pai tadi, kecek tu duduak siko. Ah, sabanta yo, den tanyo lo lu. Iyo. Bah, friend, halo. Ah. Lah mau pai yo? Keceknyo, jam tayangnyo abih. Ah, jadi, kalau jam tayangnyo abih, tu Mak San duduak siko. Lah. Yo, ha, nunggu. Oke. Jadi, den malanjut caritonyo. Karano basonyo kan awak lah lamo kenal inyo. Iyo, iyo. Ndak alam gaib, ndak alam kito. Samo sajo nyo, ado maraso kasian, ado maraso ibo. Keceknyo tadi tu nan namonyo pasampaian. Keceknyo ado kawan punyo kamampuan, tapi ndak dapek kesempatan. Atu nyo sadiah mancaliak model tu. Oh, lah bacarito je Mak San tadi tu. Iyo, itulah kalabiahan kami, kan. Ah, patuik nanyo cok nonton malam bagurau, yo duduak dakek mak cok tadi kadang. Iyo, batua. Ah, jadi Mak ulas nan tadi, ado bajunyo carito tadi. Mak kan tahu, nah. Iyo. Memang nyo suko baju putiah, tapi rompinyo pink. Rompinyo pink. Oh, rompi. Iya, baju putiah. Dalam putiah. Oh, baitu. Ya. Batu keceknyo tadi tu. Batu tu. Baa ko acok yang nampak, ya, Mak? Kadang-kadang ado saat-saat tertentu, kan, be? Tapi keceknyo ado kawannyo balimo siko sado. Urang gaek surang, cek. Atau ado padusi surang lai, atau anak ketek, atau ado itam gadang, cek. Iyo, tapi ndak nyo namo memperkenalkan ka awak do, karano tu mungkin ndak berkenan jo awak, kan baitu. Suko di awak se kenal, kan baitu. Takuik den, Mak, pulang den lah, Mak. Jadi pasan tu itu sajo. Iyolah. Oh, bakesenian tu bakaryalah untuk urang banyak, kan itu katonyo. Jan malukai ati sasorang. Kecek moto cek lain. Apo tu? Ndak perlu baambisi jadi nomor satu, katonyo tu. Tapi tetap bakarya untuk urang banyak. Baiko. Inggris nyabuik. Iyo. Oh. Bagai kiro. Iyo. Tutuik, oh, closing. Tutuik, tutuik. Yo, jam tayangnyo habis. Iyo, tutuik lah, lah. Iyolah. Iyo. Saluang manakek lo sanak. Iyolah sanak, yo pamit lu. Makasih banyak di sanak. Lah, awak tunggu lai. Nyo ado limo, nan surang lai awak tanyoan ka Ingrid kok lai amuah sanak. Lah, kini Ingrid antu tambah budaya, lah masuak di pot bungo. Lah, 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 sanak, lah, sanak. Ciek, duo, tigo. Lah, abih sanak. Lah, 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 no, lah, abih, lah, abih, lah, abih.